Христофоров Таатта, Егор Ол муннуктан Капитан Анатолий Сивцев, Көп муннуктан Дулустан Наговицын Горный улууһа. Сүүрдэнки үбүлүөй сыллардаах призера, Манчаары призера. Егор Орожин Саха Республикатын уһаллаах чемпиона уонна Саха Республикатын Чурапчыга уһаллаах ыытыллыбыт түһүлгэтин абсолютнай чемпиона. Таастаах дьаамдаҕа. Хапсыгы кыайда Гаврил Чаплин Амма уонна Аҕа Калианнаахтарга боруонса медалин салгы тустар быраабы ылла. Василий Сипсев Уус-Алдан, Егор Сутаков Анатолий Сипсев Нарга сылдьар. На ковер приготовится Чингиз Ухинову. Адьа Дьулустан Наговицын сылдьар садака элбэх күүс эмиэ наада буолуо. Дьулустан Наговицын Күүһүнэн уоҕунан ытта хаҕайарыгар кини биллибит спортсмен. Оо, дьэрэ үчүгэй. Оо, көрдүгүт, хаха хапсаҕайын хатыламмат албаһынан тэбэн түһэрэн кыайан этистэ Чурапчы дьулуута, Саха Республикатын спордун маастара, 22 сылга Саха Республикатыгар куттал суох буолуон хааччах маастара кэмитиэтин бастыҥ хапсаҕай.